пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, къаьстина шен ненах шен 6 шо долуш. Мединатера Мекке вогӀучу новкъахь Абва олуш йолчу меттехь кхелхина хилла цуьнан нана, цуьнан каш цигахь хилла. Ах бӀе шо сов хан яьллачул тӀаьхьа пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, шен сахьабашца Мединатера Мекке воьдуш хилла. 1400 стаг хилла цуьнца цу дийнахь. Пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, амар дина савца уьш оцу меттехь. Пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, юьстах а ваьлла, цхьана каш тӀе вахана вахьа хиъна. Оцу каш йистехь хиъна Ӏаш волуш, пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, велха волавелла. И шайна гуш болу сахьабаш пайхамарга а хьаьжна, белха буьйлабелла-кх. Оццул чӀогӀа шайна дукха везаш волу пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, и велхаш и халонна чохь гича, пайхамаран сахьабаш белха буьйлабелла. Шаьш кхоччуш кхеташ боццушехь боьлхуш хилла цхьаберш. Ӏумар, радияллаху Ӏанху, са а ца тохаделла, тӀе а вахана, къевллина мараваьллина цо пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. Шега хаттарш дича, хьенан каш ду хӀара, я РасулаллахӀ, аьлла. Шен ненан каш ду хӀара, аьлла цо. Вай кхуза кхачаро хӀара меттиг гича, сайн нана дагавеана суна, чӀогӀа цунна са а гатдо аса, аьлла цо. Шен ненах къаьсташ 6 шо бен хан ца хилла пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, кхин шен ненаца марзо эца кхиъна а вац и. Ах бӀе шо хан яьлла цул тӀаьхьа. Воккха хилла и, ша а деда а ву и, АллахӀа хаьржина сийлахь волу элча а ву и, амма шен нанна сагатдеш, цунна сатуьйсуш велхаш ву иза. ХӀай сан ваша, хӀай сан йиша, хатта тахана шен дех-ненах къаьстинчуьнга. ХӀун дӀалур дара ахь хьайн нана къевллина мара а йоьллина, цуьнца марзо эца?